Yehowa Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu Hkristu hta ngwipyaw kabu gara nga ga law. Lata kashai shaman chyeju lam hpe aten 13 ngu na hta gaw, grau hkum tsup ai lam ngu ai hte wenyi nhtoi jawm hkam la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Maga mi hku tsun ga nga jang, ndai lata kashai shaman chyeju ngu ai gaw, Yesu Hkristu a magam amu hpe shaleng nga ai re. Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai lam hta shang lawm lu ai lam rai nga ai. Esaia daw kaba 55 kaji 9 hta rawng ai chyum ga hpe hti na, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku nanhte a myit mang ai hta grau tsaw nga ai. Karai Kasang a mungga gaw an nau ni hpe galoi mung ga shaga nga ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta hkrum katut ai mabyin lam ni gaw, shani shagu ningnan ningnan hkrai hkrai re. Laja lana machyi makaw hkrum ai dinghku masha ni, mai tsai hkam kaja wa na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, mai tsai hkam kaja ai lam hpe hkam la lu ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw dai Madu hta yup pyaw mat wa ai ni mung nga chye nga ai. Mai tsai hkam kaja wa na hpe hpyi ai kaw, Karai Kasang gaw anhte a akyu hpyi ai ga hpe shinggan kau ai wa rai wa sani? N rai nga ai. Grau kaja ai mahtai hkam la lu ai lam she rai nga ai. Hpa majaw nga yang, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang a lam ni gaw shinggyim masha a lam ni hta grau tsaw ai. Karai Kasang a myit mang ai gaw shinggyim masha ni anhte a myit mang ai hta grau tsaw nga ai. Myit mu myit hkut, Karai Kasang a myit ra yin la chye ai gaw, hkum tsup ai awng padang lam, hkum tsup ai mai kaja lam re. Dai majaw, masha gaw Karai Kasang a myit ra chye yin la ai gaw, hkum tsup ai awng padang lam, Karai Kasang a myit ra yin la chye ai hpe madat mara ai, ngu ai rai nna, madat mara ai gaw sagu lasau dung hta grau nga ai. Yesu nan kasi madun da ai mung, Luka daw kaba 22 kaji 42, Wa e, nang ra n yang gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya e, rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai. Ndai gaw anhte a matu kasi rai nga ai. Yawhan daw kaba 11 kaji 25, 26 hte maren, Yesu Hkristu hku nna anhte shinggyim masha ni hpe jaw ya na matu shachyip da ai, hkrung ai asak gaw, lawu na hte maren nga nga ai. Nambat langai, hkumhkrang hta matut hkrung ai asak. Ndai gaw, hkawhkam Hezekia a 15 ning bai matut hkrung lu ai asak hpan rai nga ai. Shadrak, Meshak, Abednego ni wan htung kaw na lawt ai baw asak, wan htung kata kaw matut hkrung nga lu ai asak, Karai Kasang a hpung shingkang a matu Karai Kasang a kasha jahkrung ya ai asak rai nga ai. Dai masha ni htani htana asak hkrung lu na matu, jahtum hta gaw, n grin ai hkum tsawp si ai lam hte wa hpungdim ra ai hkrai hkrai sha rai nga ai. Dai lam hpe kadai koi yen n lu ai. Nambat lahkawng, ga a tsun nga ai asak. Hebre daw kaba 11 kaji 4, Abela zawn shi si mat sai, rai timung, ga naw a tsun nga ai. Sakse kaja ahkam nga ai asak rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai hte kaga hpunau ni hta grau kaja ai hku asak hkrung ai. Karai Kasang hpe myit dik kabu shangun ai. Karai Kasang a man, masha a man hta dinghpring ai lam ni hpe kasi la hpa law law hte matsun madun sakse hkam nga ai lam rai nga ai. Nambat masum, bai hkrung rawt ai asak. Si ai kaw na bai hkrung sharawt la hkrum ai Lazaru hkam la lu ai baw asak re. Yawhan daw kaba 11 kaji 41 kaw na 44 hta anhte mu lu ai. Shawng si ai asi ngu ai si ai ni kaw na shawng hkrung rawt wa ai Yesu Hkristu a asak mung, bai hkrung rawt ai asak rai nga ai. Si ai ni kaw na shawng hkrung rawt wa ai Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai asak re. Nambat mali, si ai galoi mung n hkrum ai asak. Ndai gaw Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa wa ai ten hta hkrung nga ai kamsham ai ni hkam la lu na asak rai nga ai. Nsi hkumhkrang galai shai nna, lamu ganghkau hte jahtawt shalun la hkrum na lam, Enuk zawn, Elia hpe zawn jahtawt la hkrum na lam, nsi ra ai sha lamu ganghkau hte jahtawt la hkrum na lam rai nga ai. Masha shagu gaw htani htana asak ngu ai hpe ra sharawng ai ni hkrai rai nga ga ai. Ndai gaw n grin ai nta ngu ai hkumhkrang hten mat ai hpang she, htani htana grin ai nta hpe dagraw la lu nga ai. Esaia daw kaba 55 kaji 9 hta tsun da ai hte maren, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang a lam ni, anhte a lam ni hta, Karai Kasang a myit mang ai hku, anhte a myit mang ai hta grau nna tsaw ai. Karai Kasang a myit ra lam hpe yin la ai hte, grau hkum tsup ai lam hte kunghpan wa ai ni atai nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai, bai hkrum ga. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Magam dala hkrum mat sai mungkan sha, yubak ningsin hta lu mat wa, yubak a shabrai si ai kaw na, ngai lawt lu hkra si hkam yang, wudang ntsa Madu Yesu hte rau, nye a yubak hpe jen tawn da, Madu hte rau ngai mung si mat wa, masum ya ngu na nhtoi hta. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Magam dala hkrum mat sai mungkan sha, yubak ningsin hta lu mat wa, yubak a shabrai si ai kaw na, ngai lawt lu hkra si hkam yang, wudang ntsa Madu Yesu hte rau, nye a yubak hpe jen tawn da, Madu hte rau ngai mung si mat wa, masum ya ngu na nhtoi hta. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu